Assalamualaikum bosku, apa kabar semuanya? Di kesempatan kali ini saya akan mengerjakan pengecatan ya, pengecatan kurungan tedak sinten. Tedak sinten. Jadi kurungan tedak sinten ini bosku ya, untuk acara turun tanah. Acaranya budaya Jawa ya. Anak kecil turun tanah dikasih kurungan gini ya. Jadi ini persiapan pengecatan ulang ya. Sebelumnya sudah didasari cat ini, cat putih. Jadi ini tinggal pengecatan yang kedua kali ya. Jadi ini kita ratakan pengecatan sampai benar-benar rata sehingga hasilnya nanti bisa maksimal bosku ya. Dan kalau pengen pesan nanti bisa hubungi nomor WA atau telepon yang ada di video ini ya, yang ada di pojok kiri bawah. Dan untuk informasi atau tanya-tanya langsung saja bosku WA bosku atau telepon bosku monggo, atau bisa cek di Instagram poir_bambu. Di Facebook juga ada Purbambu. Untuk lokasi saya bisa dicari di Google Map bosku ya, Purbambu juga beralamatkan di Kecamatan Menjeng, Kabupaten Gresik. Jadi ini dapat order dari Surabaya. Mudah-mudahan besok kalau sudah diantar dan diterima, pelanggan puas bosku ya. Untuk pengecatan memang pakai kompresor gini biar hasilnya lebih rapi, lebih bagus dan lebih rata bosku ya. Oh iya bosku, minta tolong subscribe-nya, like-nya juga, jangan lupa komen ya bosku ya, jadi saya bisa semangat buat video-video selanjutnya bosku ya. Jadi ini cat yang belum rata, ini diratakan semua bosku ya, sehingga nanti hasilnya bisa rapi, bisa bagus. Oke, ini lanjut pengecatan dari tangga ya. Ini dari bambu. Biasanya kalau yang dipakai dulu itu dari tebu bosku ya. Tapi karena sekarang mungkin tebu kurang kuat atau gimana, jadi diganti bambu.
Tambahan informasi bosku, lapak saya juga ada di Tokopedia, di Bukalapak, di Shopee juga ada bosku, bisa dicek. Di situ juga lengkap produknya ya. Mohon maaf bosku ya, tempatnya kayak gini, memang rumahnya kayak gini, jadi dimaklumi aja bosku ya. Oke bosku, inilah bosku tampilan selesai pengecatan ya, kayak gini hasilnya. Jadi terlihat rapi, warnanya juga rata. Kayak gini. Oke, terima kasih bosku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.